나 더마 그래가지고 잘하는 게니 신신나게 아주 잡내 긴둥인데 준비도 좀 나봤어다. Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich, całą sangę, która słucha tych nauk przez internet, w szczególności mniszki oraz wszystkich przyjaciół w darmie, którzy słuchają na całym świecie. Chciałbym Was serdecznie pozdrowić. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Więc Dzisiaj będzie, dzisiaj będziemy nadal kontynuować omawianie tekstu 50 strof o guru i, i jesteśmy przy strofie 22. Czyli to jest strofa, która mówi o tym, że należy postrzegać guru jak Buddę. Ta część ma jakby dwa podpunkty. To jest pierwszym, i jesteśmy przy tym pierwszym, czyli przy tym, jak postrzegać, że trzeba postrzegać lamę jako Buddę, a drugim punktem jest unikanie okazywania braku szacunku poprzez następowanie na jego cień i tak dalej. Więc pierwsza z tych strof, pierwsza z tych części brzmi tak, dlatego uczniowie, którzy rozwinęli współczucie, szczodrość etyczną, dyscyplinę czy cierpliwość, nie powinny nigdzie widzieć mistrza jako odmiennego Vajradhary. Mówiliśmy już o tym, jak postrzegać lamy jako guru, jako Buddę podczas poprzedniego wykładu, ale nie powiedziałam Wam o tym, jak komentarz sanskrycki interpretuje tę strofę. Ten komentarz jakby omawia jakby słowo po słowie, co te wersy znaczą. Słowo dlatego to powód, dla którego uczniowie powinni otrzymać najwyższe CD. Uczniowie to są ludzie, którzy słuchają lub uczą się od guru. I jacy powinni być? Powinni mieć współczucie, a współczucie oznacza współczucie, czyli 3 rodzaje współczucia wobec istot, wobec zjawisk i bez punktu odniesienia. Oczywiście są uczniowie, którzy mogą mieć mogą być gorsi lub lepsi, więc ci lepsi powinni mieć współczucie, zgodnie z tym komentarzem. I w tym sanskryckim komentarzu mówi się właśnie o tych 3 rodzajach współczucia wobec istot, wobec zjawisk i bez punktu odniesienia. Poza tym uczniowie powinni być szczodrzy, czyli hojni. I komentarz mówi, że są 3 rodzaje szczodrości czy hojności. To jest dzielenie się darmą, dzielenie się dobrami materialnymi i dzielenie się życzliwością, czyli dawanie schronienia, poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. Więc kiedy mówimy o tym, że ktoś jest szczodry, to zazwyczaj mamy na myśli te 3 rodzaje szczodrości. Potem uczniowie powinni mieć etyczną dyscyplinę, czyli etyczna dyscyplina to jest wyzbycie się niemoralności. I znowu są 3 rodzaje takiej dyscypliny. Dyscyplina powściągliwości, dyscyplina przynoszenia pożytku istotom i dyscyplina gromadzenia zasług. Uczniowie też powinni mieć cierpliwość. Cierpliwość to spokój. Spokój w obliczu, to jest spokój, kiedy kontemplujemy dharmę, spokój w akceptowaniu cierpienia i nie myślenia o krzywdzie wyrządzonej przez innych. Nie myślenie o krzywdzie wyrządzonych przez innych. Wszystkie te cechy są cechami, ponieważ należy je rozwijać i nad nimi medytować. W strofie mówi się, że uczniowie rozwinęli te cechy, czyli posiadają je. Posiadają cechy współczucia, szczodrości, dyscypliny i cierpliwości.
yuanden de da denpas. Sunguyes. Dona ninjidan jimba da tsurim da sobala sobe yuanden de da dembe ki da loma To cheba są, to guyes. są, to są cztery cechy, które uczniowie Ta tene powinni mieć, czyli współczucie, szczodrość, tabi ni dyscyplinę i dao se. cierpliwości. Wtedy, Tabi ni dao kiedy, se. i wtedy tacy uczniowie, jeżeli będą postrzegać lamę jako Buddę, to wtedy mają szansę otrzymać od niego błogosławieństwa i siddhi. W tekście mówi się o tym, mówi się o tym, żeby nie widzieć inaczej jako odmiennego od Vajradhary. I tutaj słowo odmienny oznacza nie to samo, tak? Czyli w sanskrycie jest takie trwam, czyli to jest jakby ta negacja, że nie to samo, czy też nie postrzegać i tak, w sanskryckim oryginale. Kiedy w tybetańskim oznacza, czyli później widzieć oznacza tworzyć. Guru w sanskrycie to jest guru, ale w tybetańskim tłumaczeniu mówi się tutaj o lopen, czyli mistrz, o mistrzu, nie o guru, akurat w tej strofie. 근데 인도사는 돌düğünü şebekina. Ninjila sobe yuendendan Czyli pokrótce. dembar debeki, murum debek, loma teki. Uczeń obdarzony tym współczuciem i tak dalej, który chce otrzymać siddhi, błogosławieństwa i który nigdy nie widzi, nie postrzega i który postrzega swojego mistrza jako jedną osobę, istotę, a Vajradharę jakąś inną istotę, to nigdy nie otrzyma błogosławieństwa czy siddhi od tego mistrza. Dlatego chodzi o to, aby zawsze widzieć naszego guru, ktokolwiek to jest, że on jest uosobieniem Vajradhary, że on jest faktycznie Vajradharą. Czyli nie możemy widzieć, że guru to jest jedna istota, a Vajradhara to jest jakaś inna, guru jest tutaj, Vajradhara jest tam. Guru jest w istocie Vajradharą. Guru sam jest Vajradharą. I w taki sposób uczniowie powinni widzieć, spostrzegać swojego mistrza. Na przykład w innym tekście zawsze mówi się, on zawsze jest Vajradharą, Tathagatą i Ratnaketu. Jest zawsze oceanem mądrości, spełniającym życzenia klejnotem, który prowadzi do wielkiego celu. Czyli Vajradharą, czyli Buddą. Więc to jakby koresponduje z tą strofą w 50 strofach o guru. Więc ogólnie już mówiliśmy o tym podczas poprzedniej sesji, więc cała ta strofa mówi o tym, że powinno się postrzegać swojego lamę jako Buddę. O tym mówią sutry Vinay, o tym mówią sutry Mahayany, o tym mówią tantry, o tym mówią wyjaśnienia wielkich mistrzów i wielkie komentarze. Jest wiele przykładów na to, wiele sutr, które moglibyśmy tutaj przytoczyć na potwierdzenie tej rady, tego faktu. Szczególnie w naszej linii praktyki, w Dakpokadziu, postrzeganie naszego guru jako Buddę jest bardzo ważne. To jest podkreślane wielokrotnie. Ósmy Karmapa napisał taki tekst 100 krótkich instrukcji, w którym ósmy Karmapa mówił tak. Linia Kadziu zostanie przerwana za sprawą uczniów, którzy nie słuchają nauk, podążają za nieurzeczywistnionymi nauczaniami oraz nie postrzegają swego guru jako Buddy. Więc tutaj jakby ósmy Karmapa pokazywał, kiedy nasza linia może zostać przerwana, może upaść, może przestać istnieć.
I pokazał w ten sposób, jak ważne jest utrzymywanie tej czystej relacji pomiędzy guru a uczniem. Po pierwsze, uczeń musi być otwarty na nauki, otwarty na rady guru. Guru musi być urzeczywistniony. A poza tym uczeń musi postrzegać tego nauczyciela jako Buddy. Czyli z jednej strony uczeń musi postrzegać swojego mistrza jako Buddę, a z drugiej strony mistrz musi faktycznie mieć właściwości godne tego sposobu postrzegania. Więc to są jakby właściwe warunki i okoliczności, które powodują, że nasza linia jest nieprzerwana, że nasza linia trwa. Kiedy ich zabraknie, to nasza linia zaniknie. Ale w ten sam sposób jakby Micho Dorje jakby podkreślał, że najwięcej zależy od wiary ucznia, od sposobu postrzegania ucznia, bo jeżeli uczeń będzie postrzegał swego mistrza jako Buddę, to otrzyma błogosławieństwa Buddy. Jeżeli otrzyma błogosławieństwa Buddy, będzie w stanie rozwinąć urzeczywistnienie i utrzymywać dalej tą linię praktyki, więc o to tutaj chodzi. Więc to jest wszystko, co chciałam jakby dodać na ten temat. Teraz przechodzimy do kolejnej strofy. To jest strofa 23. Chodzi o unikanie okazywania braku szacunku. I ta strofa brzmi mniej więcej tak: skoro nie ważyłby się stąpać po jego cieniu, z obawy, że byłoby to uchybienie równe zniszczeniu stópy, czy trzeba nadmieniać przechodzenie nad jego butami, tronem, pojazdem i innymi? Czy trzeba wspominać o przechodzeniu? Więc to jest jakby rozbicie tej strofy na poszczególne słówka w sanskrycie tybetańskim, chińskim. Pamiętajmy, że mówimy tutaj o guru, który ma wszystkie właściwości. I potem pojawia się słowo stupa. Stupa to jest stupa po prostu, to wszyscy wiemy, czyli pewien symbol, jakby reprezentacja ciała, mowy i umysłu Buddów. Czasami jest to reprezentacja ciała, mowy i umysłu, czasami reprezentacja umysłu i tak dalej. Tak czy inaczej, wiemy, co to jest mniej więcej, co to jest stupa. Tak? Więc jest to bardzo ważna jakby reprezentacja. Więc oczywiście zniszczenie znaczy po prostu zburzenie, kompletne jakby zniszczenie takiego obiektu, stopy. Więc mówi się, że zniszczenie tego rodzaju stópy jest jakby grozi bardzo tragicznymi rezultatami karmicznymi. Tak? Mówi się, że jest to bardzo wielki błąd, bardzo wielki i potem mówi się, później pojawia się takie słówko cień. Czym jest ten cień? Cień to jest tak jakby obraz. Czyli kiedy stoi, czy mamy postać guru, to on jakby rzuca cień, czyli to jest jego obraz, jego rysunek w postaci cienia, tak? Który tak się przedstawia. Potem następnym jest buty. Czyli na przykład to mogą być sandały, nie muszą to być takie kryte buty, chodzi ogólnie o obuwie.
Tutaj 다 되네 셴바 세아데 tron to, 소로 소 oznacza po 세아데 prostu 그리드레서 가지리 poduszkę, na której 샤와레 na przykład 롤리오바 góru siedzi. Nie 위드레 zawsze to 다 musi być jako tron jako taki. Potem pojazd to może być na przykład lektyka, tak? Czy cokolwiek, na czym guru się porusza. Kiedyś w Indiach to były właśnie takie lektyki, które inni nosili, czy na przykład dwie lub cztery osoby niosły taką lektykę, tak? Jakby na ramionach, przenosiły naszego guru, więc pojazd to niekoniecznie musi być taki pojazd na kołach, albo jakiś wierzchowiec i tak dalej. To może być również właśnie lektyka, czy cokolwiek innego, ale też mogą być to konie, słonie, na czymkolwiek guru się porusza, przemieszcza. Potem i tak dalej, i innymi to może oznaczać jakiekolwiek inne przedmioty należące do guru, jego szaty, jego ozdoby i tak dalej. Potem przechodzenie nad może też oznaczać, oczywiście może być, też tutaj może być mowa nie tylko o przechodzeniu, ale również następowaniu na. I że nie trzeba nawet nadmieniać, to znaczy, że nie trzeba nawet mówić, nie ma nie ma potrzeby jakby nadmieniania, czy też wymieniania takich przewinień, jak właśnie przechodzenie nad cieniem, tronem i tak dalej. Lepiej tą strofę zrozumieć, jak się przeczyta interpretację w komentarzu pana Tsongkhapy. I tam to niszczenie stopy to jest ten jeden z tych najbardziej obraźliwych, najgorszych czynów. Więc jest to okropny czyn. To nie jest ten taki najgorszy z najgorszych czynów, typu zabicie rodzica, zranienie Buddy i tak dalej, ale jest to taki jakby ten zaraz pod nim, że tak powiem, bardzo zły czyn. Więc mówi się, że następowanie na cień guru jest takim tego rodzaju czynem, takim bardzo złym czynem, więc w wielu innych tekstach, na przykład w Sieci Iluzji mówi się: nie następuj na jego cień, to by się równało zniszczeniu stópy. Również w Tantrze Vajradhakini mówi się, kiedy każdy wielki idiota, który depcze parasol, cień, buty, poduszkę czy siedzisko guru, sprawi, że ludzie upadną na ostrza. Więc tutaj chodzi o upadną na ostrza, tutaj nie musimy iść w szczegółach, tutaj chodzi o to, że robią bardzo wielki błąd. Czasami w jakiejś konkretnej sytuacji są takie sytuacje, że nie można jakby przejść przez cień guru. Po prostu nie da się tego zrobić. To jest omawiane w różnych szczegółowych tekstach Vinai, że nie mówi się o tym, na przykład również o tym, że nie powinno się przechodzić nad cieniem posągu Buddy, czy stupy, czy świątyni i tak dalej, ale bardzo często przecież jesteśmy w sytuacji, kiedy na przykład sprzątamy stupę, zamiatamy wokół stupy, bielimy stutem, więc teoretycznie nie powinniśmy przechodzić wtedy nad cieniem tej stupy. Jak to więc jest to, albo na przykład jak nie sprzątać wokół świątyni, nie przechodzać przez cień tej świątyni.
Więc teksty Vinaya nadal mówią, że to jest złe, ale że wtedy trzeba wykonywać odpowiednie mantry, czy recytować odpowiednie teksty, żeby oczyszczać to całe zło, czy też złe wieść karmiczną, jaka z tego wynika. Ogólnie, nawet w Tybecie są ludzie, którzy faktycznie tego przestrzegają, tych reguł. W Tybecie widziałam takie stare kobiety, które obchodzą, gdy obchodzą jakąś świątynię, to obchodzą ją tak, żeby obejść również cały cień tej świątyni. I że są jakby to jest takie szczegół. Więc one są jakby takie bardzo uczulone na najmniejszą zniewagę, na najmniejszą jakby naruszenie i bardzo świadome prawa przyczyny i skutku. I są ludzie, którzy bardzo tego przestrzegają. Ale w tym kontekście, kiedy mówimy o nienastępowaniu na cień Buddy, to jest tak jakby oczywiście to jest bardzo trudno tego nie robić w dzisiejszych czasach i jakby jak nie iść przy lamie i nie nadeptywać na jego cień, to jest jakby praktycznie czasami niemożliwe. Często mówi się w buddyjskich naukach, że czasami istnieją takie zasady w buddyzmie, które w tym kontekście, że często jest tak, że są takie zasady w buddyzmie, których nie sposób wypełniać. I to nie. I oczywiście tutaj chodzi o to, żeby czuć taki szacunek, taki szacunek dla guru, że nawet widząc cień guru, staramy się nie nadeptywać nawet na ten cień, bo nawet cień rzucany przez guru jest święty. Jest szanowany, więc staramy się okazywać szacunek nawet temu cieniowi. Tutaj o to chodzi. Więc przeszliśmy już o składaniu darów, o postrzeganiu, mówiliśmy o postrzeganiu guru jako Buddy, ten punkt o postrzeganiu guru jako Buddy miał te dwie strofy, już o której teraz omówiliśmy. Teraz przechodzimy do kolejnej części, czyli wypełnianiu instrukcji guru. I ta część zaczyna się od strofy 24, więc w której jakby pojawi się pewna logiczna konsekwencja. Skoro przyjęliśmy, że guru jest Buddą, i widzimy już tego guru jako Buddę, to nie możemy nie wypełniać jego poleceń. To powinniśmy spełniać wszystkie jego polecenia wtedy. I to jest 24 strofa, którą właśnie widzieliśmy. Najbardziej inteligentni, czy też najmądrzejsi spełniają polecenia guru z zaangażowaniem i radością, a kiedy są do tego niezdolni, wyjaśniają mu swe powody. Więc tutaj chodzi o służenie o tych 4 punktach, o których mówiliśmy wcześniej. Tutaj dochodzimy do służenia guru praktyką. Czyli mówi się o tym, że najbardziej inteligentni, czyli ci, którzy mają taki otwarty, rozległy umysł,
Więc ogólnie są dwie strofy, które dotyczą tego służenia praktyką i to jest pierwsza z nich. To jest rozbicie na poszczególne słówka. Więc mamy tą pierwszą z tych dwóch strof, mówiącej o spełnianiu poleceń guru i praktykowaniu zgodnie z zaleceniami guru. Więc najbardziej inteligentni, czyli Lodro Ciempo. Chodzi o ludzi, którzy mają mają taki otwarty umysł, są bardzo wykształceni, bardzo inteligentni. Potem mają taki nieskrępowany umysł, można powiedzieć. Potem mówi się z radością, czyli z zachwytem. Polecenia guru to chodzi o mistrza. Tutaj znowu jest mistrz i guru. Guru w sanskrycie, mistrz w tybetańskim. Lama. Nie mówi się o lamie, nie o mistrzu, o lamie. Więc lama to jest ten mistrz, ten guru. Potem instrukcje to są różne polecenia przekazywane, różne słowa, rady przekazywane przez guru. Można tutaj przez to rozumieć. I potem zaangażowaniem, więc zaangażowanie wynika z tego, że pragniemy gromadzić zasługę, więc dlatego robimy to wszystko z zaangażowaniem, wkładamy w to wiele wysiłku. Spełniać, znaczy być po prostu posłusznie słuchać tych rad. Potem, kiedy mówimy, że ktoś jest niezdolny, to znaczy, że jest niezdolny w związku z przyczyną albo skutkiem, czyli nie może wypełnić z jakiegoś powodu, jakiegoś konkretnego powodu tego polecenia. Potem wyjaśnić oznacza poprosić, czyli objaśnić guru, że nie możemy, dlaczego, podać powody, dlaczego nie możemy tego wypełnić. I chodzi o to, żeby też wyjaśnić to za pomocą analogii, na przykład zademonstrować, podać konkretne powody, podać przykłady, dla których jakby wyjaśnić w ten sposób, dlaczego nie jesteśmy zdolni, nie możemy wypełnić jakiegoś zalecenia. Więc tak objaśnione jest to w sanskryckim komentarzu, tak słowo po słowie. Więc tutaj chodzi o takie polecenia, jeżeli jesteśmy w stanie je wypełnić, to powinniśmy z zaangażowaniem, wkładając to w każdy możliwy wysiłek, wypełnić te zalecenia guru. Jeżeli zaś nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to powinniśmy we właściwy sposób wyjaśnić. Na przykład są takie okoliczności, które nam przeszkadzają w tym, aby wypełnić to polecenie, tak? Więc musimy wyjaśnić to, przekazać to guru we właściwy sposób. Nie możemy po prostu sobie wyjść zapomnieć o tym, czy też robić, co nam się podoba. Jeżeli nie możemy czegoś zrobić, to musimy wyjaśnić guru, dlaczego tego nie możemy zrobić.
Musimy powiedzieć, nie mam zdolności, nie mam, okoliczności są takie, że nie mogę zrobić to, co poleciłeś mi zrobić. Tsongkhapa na przykład w swoim komentarzu mówił o tym, że tutaj chodzi o uczniów z wielką inteligencją, czyli z wielką prażnią, którzy ciężko pracują, aby wypełnić wszystkie polecenia guru. Więc oczywiście nie robią tego, nie są do tego zmuszani. Chcą, to nie jest tak jak wypełnianie rozkazów guru, że nie mamy wyboru za bardzo, musimy to zrobić, bo ktoś ma nad nami jakąś władzę. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi tutaj o to, że wykonujemy to z wielką radością i z wielką pilnością i z wielką. Więc ktoś może się zastanowić, czy mamy wykonywać wszystkie polecenia w ogóle, czy mamy robić wszystko, co nam guru powie? Czy o to tutaj chodzi? A co jeżeli to są polecenia, słowa, które są niezgodne z dharmą? Co wtedy zrobić? Oczywiście bardzo łatwo jest wypełniać te polecenia, które są zgodne z dharmą, ale czasami są one zgodne, ale my nie możemy ich wypełnić, a czasami mamy wrażenie, że nie rozumiemy tych słów, albo tych poleceń, albo że one są niezgodne z dharmą. I wtedy tak czy inaczej powinniśmy wyjaśnić to guru, dlaczego. I wtedy nie ma problemu, jeżeli wyjaśnimy to guru i wyjaśnimy, dlaczego nie możemy, nasza okoliczność, dlaczego nie możemy to zrobić, albo jeżeli czegoś nie rozumiemy, tego polecenia, to też powinniśmy o tym guru powiedzieć. Poza tym, czasami też wypełnienie poleceń guru może się odbyć tylko poprzez nieodpowiednie metody, nieodpowiednie środki i musielibyśmy użyć niedarmicznych jakby metod czy działań, aby wypełnić to polecenie, więc to też trzeba wyjaśnić guru i powiedzieć, że nie wykonamy tego polecenia właśnie z takich powodów. Jest taki bardzo znany tekst, który mówi, że jeżeli ktoś zachęca cię do zrobienia, to nie powinieneś tych poleceń wypełniać, jeżeli one są niezgodne z dharmą. Jest taki w Sutrze Vinai jest taki cytat bardzo znany, wyjaśniony przez Manjushri Kirtiego. To ten cytat brzmi troszeczkę inaczej w Kandziurze i troszeczkę inaczej w komentarzu Tsongkhapy, bo Tsongkhapa jakby cytuje ten cytat, właśnie, który mówi o tym właśnie, ale ogólnie tutaj chodzi o to, że jeśli chodzi o polecenia zgodne z dharmy, powinniśmy je wykonywać bardzo tak jak zostaliśmy poproszeni. Natomiast jeśli chodzi o polecenia niezgodne z dharmą, powinniśmy ich nie wykonywać, nie powinniśmy ich wykonywać, nie powinniśmy ich wypełniać.
Nie znaczy to jednak, że powinniśmy tracić wiarę w guru, czy też krytykować guru. Po prostu powinniśmy przyjąć, że nie rozumiemy tego polecenia guru. Tak to przedstawia Tsongkhapa. Powinniśmy pozostać jakby, nie oceniać tego. Teraz kolejna strofa dotycząca spełniania życzeń guru, czy też poleceń guru. Brzmi tak: to właśnie guru obdarza nas Siddhi wyższymi odrodzeniami i szczęściem, więc rób wszystko, co możesz, by nie sprawiać, by nie sprzeciwiać się jego poleceniom. Więc sanskrycki komentarz jakby objaśnia tą strofę słowo po słowie, tak jak tutaj mamy w tej tabelce. Czyli bo to właśnie guru, czyli to guru jest źródłem naszych wszelkich siddhi. Siddhi są to są zwyczajne siddhi, takie jak wymienia się tutaj takie jak miecz, oko, medycyna, różne leki, olejki do masażu stóp i tak dalej, i tak dalej. Więc to są takie zwyczajne siddhi, czyli takie zwyczajne, pomocne moce, które pomagają nam w życiu. Natomiast nadzwyczajne siddhi to jest przebudzenie, to jest urzeczywistnienie. Oczywiście te zwykłe CD są na przykład to są takie tak zwane supermoce, czyli to oko na przykład, specjalne oko, to jest takie oko, które pozwoli nam przenikać przez różne przedmioty i zobaczyć, czy one są pełne, czy puste i tak dalej, i tak dalej. Ten olejek do stóp to jest takie CD, które pozwala nam bardzo szybko przechodzić, które pozwala na bardzo szybkie przemieszczanie się pieszo. Więc to tak się nazywa i po prostu to CD ma taką nazwę. Dzisiaj mamy samochody i mamy samoloty, ale kiedyś nie było takich środków przemieszczania się i były może jakieś zwierzęta typu osły, konie, słonie i tak dalej. Ale jeżeli ktoś nie miał takich zwierząt, to właśnie bardzo użyteczne było właśnie CD takiego szybkiego przemieszczania się. Czyli ten olejek do stóp tak zwany, CD olejka do stóp. Albo na przykład było CD, które sprawiało, że stawaliśmy się niewidoczni. Dzisiaj to jest tak jak jak to się nazywa? Później dzisiaj też może się takie coś przydać, to znaczy to była taka peleryna, która sprawiała, że tak jak mówi się na zachodzie, tak, jest taka magiczna peleryna, która sprawiała, że stajemy się niewidoczni, tak? No to chodziło też o takie CD, też takie CD można było otrzymać od guru właśnie niewidoczności. Więc można powiedzieć, że to były takie supermocne, których inni nie posiadają. Ale to nadal są jakby takie zwyczajne CD. One nie pomagają nam osiągnąć doskonałości, urzeczywistnienia i tak dalej. Takie urzeczywistnienie czy przebudzenie uzyskujemy tylko dzięki nadzwyczajnemu CD. I znowu, jeżeli postrzegamy guru jako Buddę, to wtedy możemy od niego otrzymać tego rodzaju CD. Więc tutaj mieliśmy słówko od guru. Move from the guru po angielsku.
W sanskrycie zaś to od guru jakby powtarza się trzy razy, trzykrotnie. Czyli to właśnie guru obdarza nas wyższy siddhi, to od guru otrzymujemy wyższe odrodzenia, to od guru otrzymujemy szczęście i tak dalej. Więc to te wyższe odrodzenia to jest odrodzenie w wyższych światach, czyli światach bogów, bogów więc to są, poza tym są to światy półbogów. Oczywiście, jeśli chodzi o bogów, to mogą być światy bogów foremnych i bezforemnych. Więc są te przeróżne właśnie poziomy tych światów bogów i światów półbogów. Również często w komentarzu mówi się, generalnie mówimy, że wyższe światy to są światy bogów, półbogów i ludzi, ale w tym konkretnie komentarzu sanskryckim mówi się, że tutaj chodzi o takie światy bogów, głównie chodzi o światów bogów i półbogów, że chodzi o takie, że tutaj, czyli chodzi o to, że praktykujemy, że osiągamy tak wielką zasługę dzięki wypełnieniu poleceń guru, że możemy odrodzić się właśnie w takich najwyższych światach. Trzecią rzeczą którą otrzymujemy od guru, jest szczęście. W sanskrycie mówi się o zwyczajnym szczęściu i nadzwyczajnym szczęściu. I są te dwa rodzaje szczęścia, właśnie to zwykłe szczęście i nadzwyczajne szczęście. Zwyczajne szczęście to jest na przykład szczęście posiadania władzy, takiej władzy politycznej, czyli wszelkie szczęście bogów, takie zwyczajne szczęście bogów, czyli szczęście wynikające ze spełniania wszelkich pragnień zmysłowych i tak dalej. Natomiast nadzwyczajnie szczęście wynika z wyzwolenia. Mówi się, że to jest możliwe. Mówi się często, że guru jest esencją trzech klejnotów, tak? Czyli to pierwsze siddhi wynika z tego, że guru jest Buddą, drugie odrodzenie w wyższych światach wynika z tego, że guru jest dharmą, czyli dzięki niemu zbieramy zasługę, a trzecie, czyli szczęście wynika z tego, że guru jest sangą. Więc wypełniając, tutaj ta strofa mówi, że wkładając wiele wysiłków w to, aby wypełniać polecenia guru, otrzymujemy te wszystkie, możemy otrzymać te trzy rzeczy, tak? Siddhi, wyższe odrodzenia i szczęście. I po to właśnie słuchamy poleceń guru i po to właśnie unikamy okazywania braku szacunku guru wobec jego przedmiotów, które do niego należą, jego cienia i tak dalej. Jakby rozumiejąc głęboko prawo przyczyny i skutku, że pewne rzeczy prowadzą że tego rodzaju błędy, brak szacunku prowadzi do określonych złych rezultatów. Teraz, co to znaczy nigdy nie sprzeciwiać się poleceniom guru? Tsongkhapa wyjaśnia to w ten sposób, że zawsze powinniśmy starać się robić to, co guru nam każe. I dlatego, że od niego pochodzą siddhi, że od niego pochodzą że dzięki nim możemy odrodzić się w ciałach bogów lub ludzi, że dzięki niemu możemy osiągnąć najwyższe szczęście i głównie od niego płyną wszystkie błogosławieństwa, dlatego musimy starać się spełniać wszystkie jego polecenia.
자상 틸리기 유니 송샤베기 지마 노르티바체니 소샤바 인치 드 송도와 Tutaj Tsongkhapa 와서 powołuje się na 아드네 pewną tantrę, która się 샴레야 nazywa 나 kroplą 동네 tajemnego 슈비 księżyca. 라메까 주비아 꼴이야 지제니도와 지제니고 디엘레 최신다 Więc to były dwie strofy, mówiące o wypełnianiu poleceń guru. I teraz chciałbym podzielić się moimi własnymi przemyśleniami na ten temat. Dlaczego mamy w ogóle słuchać guru? Czy też słuchać się guru? 그냥 수혜자宣言나 소소 수혜자 쉐마다 잠시 땅 대만 비슷한 감도 다 Jeżeli macie jakąś herbatę, to proszę pijcie tą swoją herbatę. Nie mamy czasu, żeby robić jakieś przerwy na herbaty, więc po prostu pijcie tą herbatę. Nie czekajcie na to, aż wasza herbata ostygnie i tak dalej. Po prostu pijcie ją, kiedy słuchacie. Nie ma problemu. 다 잘못되네 라메까 주고 비긴zen 슈비나 대양 알아서 러빈 Więc tak czy inaczej wypełniamy polecenia guru. Dlaczego? W opowieściach Jetaki mówi się, że praktykowanie, że najwyższym honorem, największym jakby darem, jaki możemy oddać ludziom, naszym mistrzom, jest praktykowanie tego, co nam polecają, co nam mówią. 디기 가르시에바 되는 신 어느 소소에게 라렌 따르투베이나 디양슈레스 느송바 어디 송바데 Więc najlepiej po prostu praktykować to, co nam zostanie polecone. 다 양슈데 라메 시들 담바는 신 냠술레아데 양슈레스 텔레야 Dzięki temu jakby uszanujemy życzliwość, jaką nam guru okazuje. I w ten sposób jakby odpłacimy się za tą życzliwość. To jest najlepszy sposób, aby odpłacić mu jego życzliwość. I to jest najlepszy sposób służenia guru. Oczywiście to nie znaczy jakby tak w każdych możliwych okolicznościach. Są okoliczności, gdzie możemy służyć guru lepiej, bo na to tylko okoliczności wskazują, ale ogólnie tak się mówi. Więc ogólnie jest tak, że jakby dzielimy mowę guru na dwie kategorie. Jedna to są nauki dharmy, to są takie formalne nauki dharmy, czyli różne abhiszeki, różne nauki dharmy, których słuchamy. I często myślimy, to są słowa guru, tak? To są te słowa guru, których powinniśmy słuchać, to są te rady, które powinniśmy wypełniać, za którymi podążać i tak dalej. Więc to są takie czyste słowa dharmy, można było powiedzieć. Ale drugim rodzajem słów guru, często tak dzielimy tę mowę guru, to są rzeczy, które guru mówi czyli podczas zwykłego, tak zwanego zwyczajnego życia, podczas codziennego życia. Więc czasami jest tak, że guru naucza, które formalnie naucza, siedzi na tronie i naucza, a inną rzeczą jest to, że na co dzień guru mówi różne rzeczy. I teraz to są słowa guru, prawda? I bardzo często my, kiedy obcujemy z naszym guru, dzielimy te dwie rzeczy. I bardzo często myślimy, że słuchanie słów guru dotyczy tej pierwszego rodzaju słów guru, kiedy on formalnie naucza dharmy. I oczywiście nie mamy problemu, jakby generalnie nie mamy problemu z tym, że te słowa, czy też te nauki powinny być przestrzegane, powinniśmy ich słuchać, ich przestrzegać i jakby polegać na tym. Oczywiście istnieje następne pytanie, czy jesteśmy w stanie jakby podążać za tymi radami, czy nie. To jest jakby inna kwestia, ale nie mamy wątpliwości, że powinniśmy to robić, że powinniśmy to czynić, że powinniśmy się tych nauk słuchać i że powinniśmy wprowadzać je w życie.
Problematyczną rzeczą jest ten drugi rodzaj słów lamy, prawda? To są te nieformalne rozmowy z góry. Czyli i bardzo często jest tak, że popadamy w drugą skrajność i słuchamy, i myślimy, że wszystko, co guru mówi, tego powinniśmy słuchać. I wielu ludzi myśli, że będę wypełniał wszystkie polecenia, wszystkie słowa guru. Ale kiedy zaczynamy to robić, to się okazuje, że niekoniecznie zawsze one odpowiadają naszym nadziejom, naszym pragnieniom, naszym prywatnym skłonnościom. Albo czasami nasz guru mówi nam, poleca nam zrobienie coś, co niekoniecznie jest związane z praktyką dharmy. A czasami nawet nam się wydaje, że to się sprzeciwia naukom dharmy. To co on nam mówi, czy to, co nam zaleca zrobić. I wtedy myślimy sobie, nie mogę tego zrobić. Jak ja mam to zrobić? I nagle zdajemy sobie sprawę, że słuchanie wszystkich słów guru, każdego słowa guru wcale nie jest takie proste. Więc na początku nam się wydaje, to żaden problem, będę robił to, co nam mi guru każe, a potem się okazuje, że wcale nie jest to takie proste. To jest tak jak z przyjmowaniem abiszek. Czasami chodzimy i przyjmujemy wszystkie abiszeki, jakie się nawiną, każdą po kolei, ale to jest tak naprawdę bardzo trochę przerażające, bo z każdą abiszeką jakby łączy się jakieś zobowiązanie, które trzeba wypełniać. Na przykład, weźmy na przykład Marpę. Marpa powiedział Milarepie, kiedy spotkał po raz pierwszy, jakby Milarepa przyszedł do niego, to Marpa kazał mu budować wieżę. Tak? Więc najpierw zrobił pierwszą wieżę. Milarepa zbudował pierwszą wieżę. Potem Marpa mu kazał mu ją zburzyć. Odłożyć te wszystkie kamienie tam, skąd je wziął, tam, gdzie leżały na początku. Potem kazał mu zbudować drugi dom, taki z kamieni. I jakby plecy Milarepy były kompletnie pokryte ranami. Ale Marpa nie kazał mu przestać. Marpa kazał. Marpa zamiast tego zrobił mu taką, jakoś takie, zakrył mu plecy czymś, jakąś tkaniną na przykład i nadal kazał mu nosić te głazy, a on tylko siedział i patrzył, jak Milarepa nosi głazy. Więc kiedy czytamy teraz życie Milarepy i zastanowimy się nad tym, no to okej, dzisiaj, kiedy już minęło bardzo sporo wieków od tamtego czasu i wiemy, że dzięki użyczliwości Marpy Milarepa osiągnął w ten sposób, był bardzo wytrwały, osiągnął w ten sposób najwyższe urzeczywistnienie, najwyższe przebudzenie. I teraz myślimy sobie, oczywiście było warto, dobrze, że Marpa mu kazał to robić, ale w owym czasie, w owym momencie, kiedy Marpa w ten sposób jakby wydawał tego rodzaju polecenia Milarepie, inni ludzie, którzy na to patrzyli, po prostu kompletnie nie mogli tego zrozumieć. Przecież wtedy nie było wiadomo, że Milarepa w ten sposób osiągnie wielkie siddhi. Po prostu wszyscy myśleli, że Marpa traktuje go bardzo źle. Nikt nie spodziewał się, że dzięki temu Milarepa osiągnie wielkie siddhi.
Po prostu myśleli, że Marpa jest oszalał i wykorzystuje tego biednego Milarepę i to owszem, Milarepa bardzo ciężko pracował, bardzo dobrze pracował, a Marpa po prostu oszalał i wykorzystywał go nad miarę. Bardzo wiele osób wtedy w ten sposób oceniało tę sytuację. Wielu ludzi się bało, że Marpa zabije Milarepę w ten sposób. Oczywiście ci ludzie nie mogli widzieć, co się stanie w przyszłości, że Milarepa stanie się wielkim Mahasidą, że stanie się największym mistrzem jaginem Tybetu. Podobnie kiedy Naropa musiał przechodzić przez te różne próby, które Tilopa mu przygotowywał, to jest w ogóle jakieś takie trudne do wyobrażenia, bo w pewnym momencie na przykład Tilopa kazał mu skoczyć ze skały. To jest tak jak teraz ja bym kazał ktoś by kazał guru kazałby komuś skakać z dachu, tak? I wiadomo, że taki człowiek spadnie i się zabije, i się roztrzaska. Więc kiedy mamy nauki dharmy, które lama nam przekazuje, to jakby generalnie nie mamy problemu z tego rodzaju naukami, tak? Ale te wszystkie inne polecenia, takie przekazywane później, to już jest problematyczne. Czasami wydaje nam się, więc czasami jest tak, że powinniśmy słuchać tych pierwszych, a nie słuchać tych drugich. I jak mocno nad tym pomyślimy, jak zaczynamy przebywać z naszym guru na co dzień i zastanawiać się nad tym wszystkim, to w zasadzie wypełnianie wszystkich poleceń, wszystkich słów guru jest niezwykle trudne. Jednak musimy pamiętać, że ci wielcy mistrzowie przeszłości to byli autentyczni mistrzowie dharmy, autentyczni Buddowie. I od nich i dla nich nauki dharmy i zwykłe rozmowy były tożsamym. Marpa na początku nie dał żadnej nauki dharmy, w takiej formalnej nauki dharmy Milarepie. Przez wiele lat, jakby przez długi czas traktował go bardzo źle i kazał mu tylko pracować, w ogóle go nie nauczał w taki formalny sposób. Więc w pewnym sensie niektórzy mogli powiedzieć, że to w ogóle nie sprzeciwiało się naukom dharmy. Albo na przykład, kiedy Gampopa po raz pierwszy spotkał Milarepę, to Milarepa siedział i miał takie naczynie z czaski wypełnione piwem. I Milarepa pił to piwo z tej czaszki, z tego naczynia z czaszki, z tej kapali. I wtedy Gampopa wszedł a Milarepa od razu powiedział mu: pij. Natomiast Gampopa był bikszu, był w pełni wyświęconym mnichem. Pochodził z tradycji Kadampy, gdzie Gampopa wcześniej został mnichem i studiował z różnymi mistrzami Kadampy i wtedy nauki Kadampy, nauczyciele, mistrzowie Gampapy byli bardzo tacy surowi w przestrzeganiu ślubowań, winaja i tak dalej. Więc w owym czasie, i jeszcze w dodatku w tej sytuacji, to nie było tylko tak, że tam był tylko Milarepa i Gampopa. To otaczało go wielu różnych uczniów Milarepy, więc wszyscy patrzyli na tego mnicha, który ma utrzymywać te ślubowania i on się zaczął zastanawiać, czy mam wypić to piwo, czy mam nie pić tego piwa, więc rozejrzał się wokół, o matko, wszyscy ludzie patrzą. Więc najpierw się zawahał.
Ale Milarepa mu powiedział, nie myśl nad tym, po prostu nie myśl nad tym, po prostu wypij. I w tym momencie Gampopa faktycznie wypił całe piwo, które było w kopalni. Po prostu w tym momencie jakby wszelkie wątpliwości Gampopy, wszelkie myśli jakby się rozpuściły i wypił i opróżnił całą kapalę. Wypił wszystko. I ponieważ to zrobił, Milarepa rozpoznał, że to jest faktycznie uczeń, który będzie w stanie przyjąć wszystkie nauki, które Milarepa mu przekaże. I że będzie w stanie utrzymać całą linię, że jest odpowiednim naczyniem do otrzymania tych wszystkich. Ale gdyby powiedział, o, ja jestem bikszu, ja otrzymuję ślubowania, nie mogę tego wypić i tak dalej, do niczego by nie doszło, do żadnych nauk by nie otrzymał, żadnych głębszych nauk by nie otrzymał. Ale ponieważ tak się nie stało, ponieważ był w stanie, więc jest to, więc jak Milarepa go jakby testował w tym momencie, testował w ten sposób. To był taki rodzaj próby. Ale z drugiej strony możemy pomyśleć, że dla bikszu wypicie piwa, prośba o to, żeby wypił piwo, jakby taka prośba sprzeciwiała się zasadom dharmy, tak? Tak można też na to patrzeć. Dla takich wielkich mistrzów dharma i życie było tożsame. Nauki dharmy i takie rady, rozmowy w zwyczajnym życiu, tak trenowanym tożsamym życiu były tak samo ważne, było tak samo dla wielkich mistrzów codzienne życie i życie w dharmie to jest to samo życie, nie ma innego życia jak życie w dharmie. Więc wszystko, co ci lamowie mówili, jest darmą, jest wartościowe. To nie jest tak, że mówią coś, co jest niewartościowe, albo co nie przynosi nam pożytku, albo co jest sprzeczne z darmą. Nie ma czegoś takiego w ich przypadku. Dla nas dharma i życie codzienne jest czymś innym. Pracujemy się, myślimy nad tym, jakby cały czas kombinujemy, jak połączyć dharmę z naszym życiem, prawda? Natomiast dla tych mistrzów dharma i mowy dharmy, czy zwyczajne rozmowy, to są tak samo ważne rozmowy. One jakby, dharma jest w każdym słowie, w każdej rozmowie, w każdym poleceniu. Jest też taka historia. Jest też taka inna historia, krótka historia. Na przykład wszyscy znamy Dusung Khenpo, tak? W Tsurpu. Jeżeli zejdziemy poniżej Tsurpu, do niższej części tej doliny, jest tam taka mała wioska. I w tej wiosce jest tam taka świątynia. I bardzo często w tej świątyni modlimy się do guru. Ludzie modlą się do guru. Dlaczego? Kiedy Dusung Khenpo to dlatego, że kiedy przebywał tam Dusung Khenpo i to okazywało się, że kiedy oddawał mocz lub opróżniał się, tak czy inaczej, to zawsze z tego stolca czy z tego moczu pojawiały się relikwie. I to do dzisiaj znane są tak zwane, można powiedzieć, relikwie stolca Dusuma Khenpo, tak można to nazwać, tak? Więc to pokazuje, że dla tak wielkich mistrzów jak Dusung Khenpo nie było codziennego życia, codziennych czynności życiowych i czynności dharmicznej. Oni cały czas widzieli, wszystko było dharmy.
Dla wielkich mistrzów, którzy wielcy mistrzowie nie myślą o niczym innym, jak tylko o pożytku czujących istot, więc wszystko, cokolwiek robią, przynosi pożytek czującym istotom. Więc cokolwiek ci mistrzowie mówią, ma przynosić pożytek i jest w zgodzie z darmem. W zasadzie nie można nawet pomyśleć, nie można zakładać, że jakieś słowa takiego mistrza są jakimś bezsensowną gadaniną, nieznaczącymi słowami, czy jakimś mało znaczącym napomknięciem. Nie ma takiej sytuacji, nie ma takiego słowa. Wszystko, co ci lamowie mówią, ma sens i ma wielkie znaczenie i ma przynosić pożytek innym. Bardzo często te słowa wyjaśniają szczegółowo, co należy robić, a co należy porzucić. Uczą nas tego. Więc wszystko, co taki lama mówi, jest zgodne z darmą więc musimy mieć pewność, że wszystko to jest warte zapamiętania, że jest nauką, którą trzeba podążać. Niektórzy mówią, o to był żart. Lama powiedział żart, lama zażartował. On nie był, poważnie nie mówił. Czasami lama do nas coś mówi i czasami musimy zakładać, że wszystko, co lama nam mówi, ma jakieś znaczenie, że jest pełne znaczenia. Ci lamowie nie mają tylko na uwadze nasze dobro, czy dobro czujących istot. Lamowie zawsze traktują swoich uczniów jak matka, jedyne dziecko, więc wszystko, co mówią, jest pełne znaczenia, ale my nie jesteśmy na tym poziomie i bardzo często nie widzimy tego głębszego znaczenia tych wszystkich słów. Czasami nie rozumiemy, co lama do nas mówi. Ponieważ poziom naszego urzeczywistnienia i doświadczenia jest bardzo niski, to nie widzimy, że wszystko, co guru mówi, jest darmą. Dlatego najlepiej, ponieważ nie umiemy tego rozróżnić, najlepiej robić wszystko, co guru nam każe, wszystko jedno jak znaczące czy nieznaczące nam się wydaje. Po prostu lepiej wszystkie słowa traktować poważnie. To nie jest tak, że guru mówi, przekazuje darmę siedząc na tronie, a nie przekazuje darmy nie siedząc na tronie. To nie jest tak. W zasadzie w przypadku prawdziwych guru nie można tych dwóch rzeczy odróżnić. Wszystko, co taki guru robi, jest darmą. Kiedy ktoś siedzi na tronie i mówi, siedzi ubrany w wielkie szaty, albo na przykład wchodzi do jakiejś świątyni i tak dalej, czyli to jest tak jak mamy lekcje, tak? Mamy lekcje od 9 do 10, więc wszystko, co jest powiedziane od 9 do 10 jest darmą, a potem już nie ma darmy. Później często tak jest teraz, że przyzwyczailiśmy się właśnie do takich godzin, do takich lekcji i przychodzimy na nauki darmy jak na taką lekcję i po lekcjach już jest przerwa. W przypadku autentycznego guru, prawdziwego guru, wszystko, co lama robi, ma znaczenie i wszystko jest darmą. Powinniśmy na wszystko zwracać uwagę. W przeszłości wielcy lamowie mówili,
że wypełnianie poleceń guru jest i wiara w przyczyny i skutek jest tożsame. Czyli jeżeli nie wypełniamy poleceń guru, to znaczy, że tak naprawdę nie rozumiemy prawa przyczyny i skutku. Cokolwiek uczy nas duchowy przyjaciel, to on to w zasadzie on nie ma nic innego, to w zasadzie wszystko, co on mówi, uczy nas, co należy robić, a co należy porzucić, czego należy nie robić. On zawsze uczy nas zgodnie z jakby z prawem karmy, z prawem przyczyny i skutku. A poza tym, kiedy wierzymy w prawo przyczyny i skutku, ponieważ guru uczy nas tego, co powinniśmy robić, a czego nie powinniśmy nie robić, i więc dlatego więc wiara w słowa, w nauki guru tworzy taki właściwy karmiczny związek z tym guru. A sprzeciwianie się jego poleceniom osłabia ten związek. To jest bardzo ważna rzecz. Na przykład, kiedy patrzymy na indyjskich mistrzów, takich jak Tilopa, Naropa, czy tybetańskich mistrzów jak Marpa, Milarepa, Karmapa, Campagyary, Lorepa, Gönsampa i tak dalej, oni wszyscy traktowali każde słowo swoich guru bardzo poważnie i wypełniali każde najmniejsze polecenie. Dlatego powinniśmy robić dokładnie to, co guru nam nakaże. I kolejną tym jakby rzeczą, na którym możemy się stanowić, to jest to, co się stanie, jeżeli nie będziemy działać zgodnie z poleceniami guru. Oczywiście, znowu przypominam, że mówimy tutaj o autentycznych guru, o autentycznym, prawdziwym guru, który jest prawdziwym guru, autentycznym guru, który czasami z zewnątrz taki guru przekazuje nam rzeczy, które wydają się nie być naukami dharmy, ale tak naprawdę są to naukami dharmy. I niesłuchanie takich poleceń, niesłuchanie takich nauk jest wielkim błędem. Po pierwsze, czasami intencjonalnie, świadomie łamiemy nakazy guru, a czasami nieświadomie łamiemy nakazy guru, tak? Czyli na przykład nie jesteśmy w stanie tego zrobić, tak? Więc to są troszkę dwie różne rzeczy. Oczywiście świadome niewypełnienie poleceń guru jest największym błędem. Na przykład mamy złą motywację i jakby tracimy tę więź z górą. Czyli na przykład guru nam kazał coś robić, wykonywać jakąś praktykę, a my jej nie wykonujemy. Jest wiele historii opowiadających o takich sytuacjach. Więc bardzo ważne jest, aby szanować i takie instrukcje guru. To nie jest tak, że guru nas do czego zmusza i że jak nie zrobimy czegoś, to zostaniemy ukarani i tak dalej, i tak dalej. Nie o to chodzi. Nie tak powinniśmy na to patrzeć. Chodzi o to, że niszczymy naszą więź z guru.
knowledge somarbe kola shije yunden Jest labje tak mabuch jak la wiedza. yedebredwa ma do traz lame kala zego re shi I musimy się bardzo wiele od tego lamy nauczyć, więc nie musimy. Dam pewien przykład, żeby to lepiej zrozumieć. Więc jest taka tradycja Calpa Kadziu, to jest jedna z tych młodszych linii i jej założycielem był Shang Calpa. I Shang Calpa miał swój klasztor. I postanowił, że jeden z jego uczniów, który się nazywa Namka powinien przejąć jego klasztor, powinien opiekować się tym klasztorem, kiedy on odejdzie, kiedy on już... Więc Shang Calpa udzielił temu uczniowi Namka Abhisheki Chakrasamvary i polecił mu: tobie powierzam swój klasztor, proszę, dbaj o niego. Namka na przykład natomiast odpowiedział: o, ja nie mam dość zasługi. Nie jestem w stanie jakby utrzymywać aktywności mojego guru. To jest jakby zbyt wielkie zadanie dla mnie. Wolałbym zająć się swoją praktyką, wolałbym zająć się swoją medytacją. Może w przyszłości, kiedy zbiorę więcej zasługi, to będę w stanie wypełnić takie zadania, ale w tym życiu nie da rady. W tym życiu chciałbym się zająć, jakby skupić na mojej praktyce i na medytacji. Shang Calpa na to odpowiedział Namka: bodhisattwowie myślą tylko o przynoszeniu pożytku czującym istotom. Nie dbają o swój własny spokój. Nie ma sposobu, bodhisattwowie nie dopuszczają w ogóle takich myśli. W pojeździe podstawowym wielu praktykujących może praktykować szamatę, wtedy będą mieli w umyśle bardzo wiele spokoju, ale w żaden sposób nie osiągną w ten sposób przebudzenia. Żeby osiągnąć przebudzenie, trzeba pracować dla pożytku istot. To jest największe zadanie bodhisattwy. Ale tak czy inaczej, Namka nie przejął klasztoru swojego mistrza, nie wypełnił jego polecenia i później miał bardzo wiele przeszkód w życiu. Nie był w stanie jakby prowadzić swoich uczniów. Jego aktywność w ogóle całej linii jakby zaczęła się osłabiać. Z tego powodu mówi się, że dopiero w przyszłym życiu, w kolejnym życiu Namka osiągnął pełne urzeczywistnienie. Nie był w stanie osiągnąć tego w tym życiu. Więc w owym momencie Namka gdyby Namka wypełnił polecenie guru, to przyniosłoby to bardzo wiele pożytku całej linii, wielu istotom i również jemu samemu. Więc w pewnym sensie możemy powiedzieć, że on był bardzo skromny, tak? Nie chciał przyjąć tego zadania ze skromności, ale z drugiej strony skupiony był na swojej praktyce, i był bardzo uparty w tym względzie. To zignorował właśnie taką bardzo ważne polecenie swojego nauczyciela i w ten sposób popełnił bardzo duży błąd. I jak wiemy, dzisiaj nie ma już Calpa Kadziu, nie ma już tej tradycji, tej linii. Oczywiście nie można powiedzieć, że to było tylko sprawą błędu tego jednego lamy. Na to złożyło się wiele czynników, ale mogło to wpłynąć. I jest też taka historia w naszej tradycji Karma Kamsak. Jak wiemy, chodzi o pierwszego Shamarpę Tongdena Drakpesengę.
który był uczniem Chodzie Langdjunga Dorje. I Ranga Jeongje powiedział, że sam ten Rinchen jest doskonalszy ode mnie, natomiast Dragpa Sengye, ten pierwszy Shamarpa, jest równy mi. Znaczy, i więc Dragpa Sengye był pierwszym, jakby głównym uczniem Rangdjunga Dorje. Mówi się, że Rangdjung Dorje chciał przekazać wszystkie nauki właśnie temu Dragpa Sengye. Całą linię chciał mu przekazać. Poniżej Curpu jest Dechen Hungry. To jest takie miejsce odosobnień, gdzie wielu Sidów praktykowało. I tam jest takie miejsce właśnie odosobnień Rangdjunga Dorje. Dragpa Sengye chciał tam się udać na odosobnienie, ale Rangdjung Dorje poinstruował go, aby zamiast tego udał się do Kamponenang, do Kamu. I Dragpa Sengye powiedział OK i udał się faktycznie do Kamu. Miał takiego białego muła, którego bardzo lubił. I kiedy już i w pewnym momencie w pewnej dolinie ten muł nie poszedł główną drogą, tylko jakby skręcił, i udał się na pewne wzgórze. I jakby wszyscy Shamarpa zaczął biec za nim i zobaczył, że muł udał się w takie bardzo ładne miejsce, gdzie był ładna łąka i strumień i było to bardzo przyjemne miejsce. Więc Shamarpa postanowił odpocząć tam. Po prostu na jakiś czas po drodze. A potem nagle obudził się i pomyślał, tutaj jest dobre miejsce na klasztor, chyba powinienem tutaj założyć klasztor. I dlatego to miejsce nazywane... I tak jak pomyślał, tak zrobił. I teraz nazywamy to miejsce właśnie Nenang. Często się mówi o tym, że to jest Curpu Nenang. Więc ostatecznie Shamarpa nigdy się nigdy nie dotarł do Kamu, do tego Kampo Nenang, do którego Karmapa go skierował. I dlatego, kiedy zmarł, to nie był w stanie w kolejnej inkarnacji jako drugi Shamarpa, nigdy nie był w stanie spotkać Karmapy. Nigdy go nie spotkał. Przepraszam, nigdy nie był w stanie spotkać oczywiście czwartego Karmapy, tak? Czyli w kolejnym żywocie oni się nigdy nie spotkali. Więc tak się zdarzyło, że i poza tym jakby później uczniowie drugiego Karmapy byli bardzo nieposłuszni wobec niego i wielu z nich nie wypełniało jego poleceń. I mówi się, że to było właśnie taki owoc karmiczny tego, że pierwszy Karmapa nie posłuchał Rangdjunga Dorje.
I to jakby też potwierdza, że słuchanie poleceń guru ma bardzo wiele wspólnego właśnie z przyczyną, jest bardzo takim wyraźnym działaniem, pokazuje działanie przyczyny i skutku. Innym przykładem jest historia Pondrakpy i drogi nareczenia, gdzie również Pondrakpa, drogi Nrecze powiedział Pondrakpie, aby nie udawał się do Markam, do takiego miejsca, w którym Drogi Nreczeń też jakby przekazywał nauki, więc Pondrakpa w którymś momencie pomyślał, że powinien tam się też udać, na co Drogi Nreczeń mu odradził i powiedział, że absolutnie nie powinien tego robić, że tam to będzie bardzo, opętał cię demon, to jest bardzo wielka przeszkoda, nie rób tego, nie udawaj się tam. Ale później Pondrakpa jakby udał się mimo wszystko do Markam, a po drodze później już, kiedy Drogi Nreczeń zmarł i Pondrakpa udał się w podróż do Markam razem z młodym Karmapakshim, z młodym Karmapą. I Pondrakpa zachorował. I wtedy Karmapa mu wyjaśni, że jeżeli robisz wszystko to, co ci nakaże, jeżeli będziesz wypełniał polecenia guru, to nie tylko ty, ale wszyscy twoi uczniowie, wszyscy osiągną nadzwyczajne i zwyczajne siddhi. Więc więc to nie o to chodzi, że Markam to było jakieś złe miejsce, i że to Pondrakpa chciał, i w zasadzie to jest miejsce, w którym Drogi Nreczeń kiedyś nauczał. To jest jakby ważne dharmicznie miejsce związane z Drogonym Nreczenem. Dlatego Pondrakpa się udał, bo chciał jakby kontynuować aktywność swojego guru. Ale jednocześnie Drogi Nreczeń widział, że to nie będzie dla tego konkretnego ucznia Pondrakpy dobre. I po drodze Drogi Nreczeń i Pondrakpa zmarł. Więc tego rodzaju przykładów można podawać bardzo dużo. Nie mamy na to czasu. Musimy już dzisiaj skończyć. Tak? Na czym dzisiaj kończymy.